Wel, lladmerydd y dwy ar ran Elin a Hywel sydd bellach yn dioddef o dementia, ac felly wy'n siarad ar ei rhannu, ac wrth gwrs mae wrth ei bodd cael y gydnabyddiaeth yma. A finne, fel ei ffrind, yn falch hefyd i bod i'n cael ei chydnabod wedi 20 mlynedd o ysgrifennu gwych, ac ers oedd hi'n 19, mae yna gerddi yn y gyfrol o gyfnod hynny i'r cyfnod mwy diweddar. Mae gyrfa Elin wedi bod yn un llewyrchus ac yn un llwyddiannus iawn. Mae wedi bod yn olygydd ar honno, pan oedd honno'n cychwyn fel gwasg, a hi oedd y golygydd cyntaf. Mae hi a finne wedi rhannu swydd gyda y Brifysgol yn Aberystwyth fel cymrodorion, gyda'r gronfa lenyddol frenhinol. Mae hefyd wedi bod yn gyfieithydd yn yr Algeddfa Genedlaethol, a hefyd mae wedi gweithio i'r Academi. Ac nifer o bethau eraill, mae wedi bod yn gyfieithydd llawrydd, ac i fi mae wedi bod yn cyfieithu ngwaith i'r Saesneg ers 20 mlynedd. Felly mae hi wedi bod yn egniol iawn, ond heb roi falle sylw dyladwy i'w gwaith ei hunan mae wedi bod yn rhoi. A dyma gyfle i ni i roi yn ôl drwy bod yn lladmerydd iddi a rhoi llais iddi hi a'i godi dowgrwydd. Wel, fe benderfynais i roi'r gyfrol at ei gilydd pan sylweddolais i na fydde Elin yn gallu gwneud wedi iddi gael y diagnosis o dementia. A wir ges i'n rhyfeddu at unwaith eto at gyfoeth eu cherddi ac ystod nhw, a hefyd pa mor ddeiffiol, ddoniol, pa mor ddwys o nhw. Maen nhw yn gerddi dihafal yn y marn i, ac mae hi wedi cynrychioli a rhoi gweledigaeth i'r bardd o fenyw. Y bardd o fenyw gyntaf sydd yn sgwennu yn gorfforol iawn ac yn gignoeth iawn ar adegau hefyd. Ac mae'r cerddi yn gerddi cofiadw iawn ac yn gerddi gwreiddiol iawn. Llen. Ar glaw yn pigo bwrw ar y traeth. Mae'r fam yn gosod y lawlen, yn rholio'r plygion o blastig clir dros gwfl y bygu, ac wrth iddi sythu, mae'n chwarae gêm ar mab bach, I llaw yn cyffwrdd a'i anadl ar y llen, I law yn seren fôr sy'n ateb nôl, y glaw yn cipio I gwynt, a slyfren noeth lymyn I chariad bron a'i mygu, y teimlad tryloiw hwn sy'n mynnu golchi yma thraw ar drai heb angor na glanfa.